horas madihita saluhutna martangiang mahita. Di bata jahuba na marhabangsa di banua gijang, mau lihatui husoba nami tuho Tuhan, di sude asido tolong ni roham satu tikion, di tonga-tonga ni ngulu nami. Nuaing naing tahonon nami mahatamar saringar mai tu tonga-tonga ni ngulu nami. Sesi sama kadu sa pangalason nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion, imana tersurat sian buku 2 Korin bidu 5 ayat onom 1 ayat 10, songonon ma didok disi. Asa napos do rohanami totong, ati pehuboto hami, dao hami siat Tuhani, saliling maringanan di bagasan dagingok kami. Ai di bagasan hapor siau do hami, dada dope di bagasan namernida. Alai lampos do rohanami, jala lasa do buka siat dagingon, laho maringanan di Tuhani. Alani ihuhut hurikoti hami, naeng halomoan ni rohana hami, manang naung sahat tu sambulo, manang di pardalanan dope. Aikon gabe patar bedo hita saluhutna sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus. Asa di jalo beho bartu na niulana tagan di pardagingon, manang nadenggan, manang naroa, olak nido sahatna. Topi ni hata ni Tuhanon, mangolu di bagasan hapor siaon, dada di bagasan namarnida. Huria ni Tuhata, turpu jamitaon ima surat na paduahon sian apostel Paulus, tuhuria na adong di huta Korin. Lao suraton managabe panipuli tuhuria na adong di huta Korin. Surat 2 Korino di guardo surat ilu-ilu. Ala godangan isina taringo tu akka parsorion ni apostel Paulus. Songon naposo ni debata na mamaritahon barita nauli sian Kristus ima haluaoni. Dada holas sitaono di pardagingon isarani loja makar male sahi do na asing. Alai apala nau borat ima namakorho tu pikiran akahata-hata na pinararat ni akahalak na sumakalomohon ibana marhite na maswadahon ha apostelon na dohot akapoda nang ajaran nape. Alai digodang ni parsorioni takasdo ibana madapot asi-asi gogo doho pangapulon siat debata. Boy tabereng di buku 2 Korin bidu sada ayat 4 rodi ayat 5. Huhut laos akka naniadopan naido songon apostel ni Yesus Kristus dibahen jamitana. Ima apul-apul dohot patuguhon rohani ruas dohot parhalado ni huria tiki mangadopi parukilon hapor siao di portibion. Hata apul-apulido nang natakas tarida di turpu jamitat taon. Ima na manugihor ruas ni huria Korin, dohot hita di bagasa pertikianon, tupakirimon ni halak Kristen, asa unang madele uju mangadopi si taonon, ala adong do ingana kasonangan, naung di parade Tuhani, diaka na porsea tu ibana. Huria ni Tuhata adora sosahat hita tu ayat onom di turpu jamitat taon. Di jolo ni turpukon ima ayat sada 1 ayat 5. Dihatahon si Paulus do taringo tu pakirimon ni halak Kristen, paboa di balik ni si taonon di portibion nuaing, adong do di parade debata, inganan nahot saleleng ni leleng na di banua gijang. Bagas na so pinaulitangan ni jolma, nagabe sambulo ni todita, adora di ngoluta hasianganon manang parlape-lapean, mangay na porsuk, marhoy jala sorak dohita siala parukilon alani haporsiaon, alay unang mamadele hita alani, balik sa iko di ojar haporsuhoniman yarro hata, gabe say masihol tuinganan nasonang di surgoi. Pakirimon natakas doon amang inang,
Ala debatana tahapor siaido na parade inganani. Laos ibana do nang napatauhok kita bongot tusi jalanunga dileho todi porbadia nagabe patujulunai ima diait 5. Ai di bagasa todi ido hita managam hati goran sihirimoni. Akadongan sapor siaon dangadong kangguni rohani si Paulus nanggo saoti pe taringo tu inganan sihirimoni. Alai positutudo rohana mameopi ati pe maringanan di bagasa daging dohot mian di hasiangan odo penuaing na holang dao sian inganan ni Tuhani manang surgo. Pakirimon natakas na songonido pinarguehon ni haporsiauni didiri ni akan haporsea. Songon nanido na diayap pitui ai di bagasan haporsiao dohami dada dope di bagasan namarnida hobardo o tunatar surat di buku Heber bidu 10 sada ayat sadai. Alai anggo haporsiauni pos ni roha doi di akka sihirimon jala pamotoan nato tu taringo tunasoni ida. Tohodo tutu dang di ida mata dope surgoi alai takas doi di ida rohatta. Di ida mata ni haporsiauta na adong do inganani jala bongotatta doi muse ditiki halehetanna marguru tulomo ni rohani debata. Pos ni roha dipakirimon na songonon patubuhon di ngolu ni halak na porsiai ima na parjolo las ni roha bukas sia dagingon laho maringanan di Tuhani. Ima ayat 8. Padohan buka son boido imar lapatan hamatean. Somalna hamatean tarajumi doi si taonon nama baik kita tumatangis. Holsoa jalan mabiar. Ido ubahen gabirikot pangapulio doho singot-singot patuguhon. Alai ala torangdo dihaporsiai rohatta. Nabongot tu inganan ni Tuhanido akan ang modingi gabelas ni roha doi rajuman songo pakilalan ni si Paulus dison hobardo nang otu na hinatahon ni si Paulus di buku Filipi bidu sada ayat 20 sada. Ai Kristus dohangolua di au jalalaba nang hamatean odo sada hinorhon ni haporsiauni. Boido di jalo parutungan sian na di etong harugiakian jala boido di ida parsaoran na manotong doho Tuhani nang pe masa hamatean. Aidang persirangan pakorhonna alai ngolu nalam sada manang rap doho Tuhanido ubay na disuraton Apostel Paulus ai gomosdo di tiop rohaku dang tarbahe sirak kita sian holong ni rohani debata na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai manang bahenon ni hamatean manang hangoluan nang bahenon ni akka suru-suruan nang akka harajaon nang namasan waing nang namasa sogot nang akka hagogo ope manang bahenon ni nadigijang nang naditoru rodi nasa na tinopape ima na tersurat di buku Rom bidualu ayat 31 ayat 30 sia. Apalagi molo marningot hinauli do sonang na ngolu narak mia do Tuhani totulasa dorohata buka sian portibion. Napaduahon mangarikoti na gabe halomoan ni rohani debata ima ayat sia. Manggogoho diri marparange dohot mangulahon nadengga do nadidok nadison saurdot na pinarsita dohot pabahenan unang roha say naing tu surgo alai pangalaho say holan haportibion manang duniawi marparange nabadiaido sada apala narumikot parange honotta ala nabadia do debata habadiao porlusi tutu jamotonota terlumobi ala tongon di perdalana dopehitan waing
mangolu di bagasa daging di portibion. Na tu masay godang na boy mangela rohata asa manibil siya lomoni rohani debata. Dungi di pangulaw si ganupari pe tong maikon marsitutu hita mangulahon na tau lomoni rohani debata. Songon nanidok na di buku Kolose bidutolo ayat 23. Sian rohamuna ma ulahamu nasa siulau muna songon na tutuhani dada tujolma. Akadongan sapur siaon taingot mana tersurat di buku Parjamita bidu 12 ayat 10 1 ayat 10 nama dok pangaripunan ni sude poda naung itabege odo habiari debata jalaradoti akatonana ai ido inana si ingoton ni ganup jolma ai nasa parulau ni jolma buano ni debata sogot tu paruhuman rodi saluhut nabuni nang nadengkan nang najat jala songon di ayat 10 di suraton apostel Paulus songonon aikon gabe patar bedo hita saluhut na sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalo beho bartu na niulana tagan di pardagingon manang nadengkan manang naroa. Jadi taulahon maulaota saleleng mangolu di bagasan biar maradopo Jahoba. Aladang adong na hulip sian parnidaan na marnida do tuhatai di saluhut nai jala di ari paruhumas sogoti papa taron na do nasa na taula nadengkan manang naroa pe sai tapasiding ma akan naroa alai akan atama dohot akan adenggani ima taula ima parbueni hapor siaut tai jala manotong mahita mangolu di bagasan hapor siauni ai marhiteido di parhatutu rohata saluhut na taringot tu debata dohot nanidokna amin martangyang mahita. Mauliate husobora nami tuho Tuhan. Dileo kodope di hami. Ima partikian lau tumangihon hatam. Say pargugoy hami Tuhan patupahon. Nahobar tu hatami. Say asiro hamali Tuhan debata. Say lampatugu haporsyaon nami di tonga-tonga ni hasianganon. Say totong mahami Tuhan marpakirimon. Ima di surgo hasonangan na pinarademi. Aitu sido hami Tuhan bongot di ujungna. Asimarohama di Tuhan debata. Sai ho barma akaparulau nami tulomo ni roham. Asa badia akaparange nami. Ima parbue ni haporsyaon nami. Tuhan ramoti saluhut ya karuas ni huriam. Dia kana posom. Sai pasu-pasu hami ganuk mersada-sada. Di tonga-tonga ni portibion. Pamonak kami Tuhan sian aka pangujunan. Duhot ela-ela ni sibolis. Saya sirohamali Tuhan debata. Sai ramoti hami. Sai jamotok kami. Say sesa maka dosa pangalason nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.